Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at kang Jesucristo, Anak mung bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Deng pigunaman tamu ngeni reng misterios king tula. Ing mumunang misterios king tula, ing pamikatawan nang tau ning Deng pigunaman tamu ngeni reng misterios king ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamag-ari mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa ligaya banua ing sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misterios king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ibie mu patawad kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at lain mung yuli ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misterios king ligaya, ing pamanipa ning Espiritu Santo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at lain mung yuli ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misterios king ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ibie mu patawad kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampo king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at lawan mung yuli ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno, at lain mong yuli ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing litanya ning Birhen Maria. Ginu, pakalulu. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santang Birhen ding Birhenes. Ipanalangin mu kami. Indu nang Kristo. Ipanalangin mu kami. Indu ning Dibina Grasya. Ipanalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat. Ipanalangin mu kami. Indung kalinis-linisan. Ipanalangin mu kami. Indung alang keumanan. Ipanalangin mu kami. Indung alang malit king e matulit. Ipanalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Indung kairug-irug. Ipanalangin mu kami. Indung makapagmulala. Ipanalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk. Ipanalangin mu kami. Indu ning miglalang. Ipanalangin mu kami. Indu ning mengabus. Ipanalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan. Ipanalangin mu kami. Birhen a sukat igalang. Ipanalangin mu kami. Birhen a sukat ibantug. Ipanalangin mu kami. Birhen a mayupaya. Ipanalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu. Ipanalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap. Ipanalangin mu kami. Salamin ning katuliran. Ipanalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan. Ipanalangin mu kami. Panibatan ning tula mi. Ipanalangin mu kami. Luna na ning kabanalan. Ipanalangin mu kami. Luna na ning sukat irangal. Ipanalangin mu kami. Luna na ning makamalming debosyon. Ipanalangin mu kami. Rosang e paisip aulaga. Ipanalangin mu kami. Tore nang David. Ipanalangin mu kami. Toreng marfil. Ipanalangin mu kami. Bale gintu. Ipanalangin mu kami. Kaba ning tipan. Ipanalangin mu kami. Pasbul ning banua. Ipanalangin mu kami. Tala ning munag. Ipanalangin mu kami. Kamasmas ding salunan. Ipanalangin mu kami. Pagsakdalan ding makasalanan. Ipanalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut. Ipanalangin mu kami. Mapanampun karing Kristianos. Ipanalangin mu kami. Reyna ring angeles. Ipanalangin mu kami. Reyna ring patriarkas. Ipanalangin mu kami. Reyna ring propetas. Ipanalangin mu kami. Reyna ring apostoles. Ipanalangin mu kami. Reyna ring konfesores. Ipanalangin mu kami. Reyna ring birhenes. Ipanalangin mu kami. Reyna ring sablang santos. Ipanalangin mu kami. Reynang e mengasna king kasalanan a mana. Ipanalangin mu kami. Reynang miyuli banua. Ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Reyna ning kapayapan. Ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralum keng makatatangis keri karinan ning lua, nga mu na Reyna, patulunan mi. Balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bungang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba mi apangituliran na bangnan ing pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Panalangin. O Dios ning malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, at pangasubli nang mebie, pekikita na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu iti king pauling pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atulduan ming kakamtan ing pangaku ra, alang-alang king mesabing Jesucristong Ginu mi at Anak mung mabibie at mag-ari kambe mu, ila ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamatawad karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka kareng sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamatawad karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka kareng sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamatawad karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka kareng sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. O Maria, Birhen a lubus mayupaya, at Indu ning pakalulu, Reyna ning banua, at pagsakdalan ding makasalanan. Tatagulaling mi ing kekaming sarili king kalinis-linisan mung pusu, at tatagulaling mi keka ing mabilug ming pangatau at ing kabilugan ming bie, ing sabla ming kayatinan, ding sabla ming kaluguran, at ing kabilugan ning sarili. Keka, babie mi la ring kekaming katawan, ding kekaming pusu, ding kekaming kaladua. Keka, babie mi ing kekaming pibale-bale, ring kekaming pamilya, at ing kekaming bansa. Pagnasan mi ing nanumang atyu kekami at makapaligid kekami, maging keka ngan, at mikidake sana ing kalam ming bendisyon. Anting Indu mi, at ban kanita, iting dapat ming pamagtagulaling, maging tune yang mabunga at magluid. Babayu mi ngeni ing kayaldawan king kekang kabitisan, ding pangakung gewa mi, inyang mebinyag kami, at inyang mumunang diling pamakinabang mi. Mangaku kami, ipasyag mi ya ing mitmung tetagan, at king sablang oras ing katutuan ning banal mung kasalpantayanan, at layung mibie-bie anting tune Katoliku. Mapamintu karing sablang utus ning Santo Papa, ampo karing obispo a kayantabe na. Mangaku kaming tuparan mi la ring utus ning Dios, ampo ning keyang Santa Iglesia, lalung-lalu na ing igalang mi ya at gawang banal ing aldo Domingo. Mangaku kami gawan mi la ring masampat nang kararaptanan ning relihiyon Kristiana, at babo ning sabla ing banal a pamakinabang anting maulagang dake ning bie mi, angga ketang sukat agyu ming daptan. Katataulian, pangaku mi keka, o maligayang Indu ning Dios, at malugud a Indu ring tau, ing italaga ming mabilug a pusu ing pangakalat ning bendisyon kekang kalinis-linisan a pusu, ban kanita, kapamilatan ning makareyna mung pamamahala ning kalinis-linisan mung pusu, malagwa at maging tune ing panyatang ning pamag-ari ning sagradung pusu ning Anak mu karing kekaming bansa at king mabilug a yatu, antimo nung makananu karing banua, makanyan mu naman keti king yatu. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Atyu tana ngeni king Miyerkules ning ka-27 Domingo ning karaniwan a panaun. Antimurin pagmasusyan taya naman kaniting Santa Misa, ing kapiestan ning Nuan a Birhen Santo Rosario. Idaun taya pu iting Santa Misa bilang kapurian at kapasalamatan ning balang metung kekatamu. Iyabe tala naman karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at frontliners mabilug a yatu, a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya. Antimurin ding anggang masakit at miapektuan kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagwa. Iyabe tala naman karing panalangin tamu ding magdaun kapasalamatan para king kapiestan ning Birhen Santo Rosario, kambe da ring karelang pamilya. CPC San Jose, Legion of Mary, Maria Flor Anesiete, Desiree Bansil. Antimurin para king birthday blessings da ri Reynosa Mangiban, Cyrene Jazz Manuel, Rosario Morales, Michael Joseph Ibarra. Para king special intentions da ri Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Mayora Esmeralda G. Pineda, Mauro Vitug, Marit Balagtas Merano, Chris and Mel Imbo, Oscar Emil Dizon, David Abel Dizon, Sister Edna Kiambao and co-sisters, Maria Flor Anisiete, Yoli Manasan, Priscilla Buan and family, Kelvin Kiambao. Iabe tala naman karing panalangin tamu para king malagwang kapaldanan da ri Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Leonora Dizon, Consuelo Mendoza, Nitz Sabado, Angelita Bansil, Amado, Agustin Nelson Vitug. Iabe tala naman karing panalangin tamu ding kaladua da ring kapatad tamung meangu a bie, lalung-lalu na ri Africa Guerrero, Emigdio Lingad, Macedonia Macaspac, Danilo Pelayo, Elvi Dalusung, Roderick Marucut, Roseler Montemayor, Remedios Carlos para king kayang first death anniversary, Albert Sampang, Yolina Salazar, Eladia Nankil, Luis Hilario, Jonisha Hilario para king kayang death anniversary, Amelia Manuel para king kayang death anniversary, June Santos king kayang 40th day, Jake Dane Ramos king kayang 40th day, Avelino Morales, Arnel Morales, Ronald Cordova, Alnar Aguiluz Oracion, Tita Deirit Fernandez, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka anti murin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Ikang memili karing taung tutuburan, minuna king pangakalat ning mayap a balita, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mituru nung makananu keng manalangin king Ibpa, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamantabe karing sablang susuyu king pangakalat ning amanu ning Dios, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristo a Anak mu. Katman mu sana ring pusu mi king lugud mu, ban alang-alang king pamamilatan ning Nuan a Birhen Maria, apangintuliran ming nabangnan ing ligaya ning pamanyubling mie, uli na naman ning pamailas at kamatayan na king krus ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Kalabas da pamu ring 14 a banua, kanita ku migbalik pasibayu Jerusalem. Kayabe ke i Bernabe, tikik ya naman i Tito. Minta ku karin, uling pepawagan ning Ginu kanaku ing kailangan kung munta. King metung a makasariling kapulungan da ring pamuntuk, pepalino ku karela nung makananu kung ipanaral karing paganu ing mayap a balita. Depatan ku iti, uling pigaganakan ku ing kasalukuyan kung daraptan, o ing depatan ku na e ra kilalanan. Ala na lang digdag pang bayu king sinabi ku, nune kilala ra pa king ing Dios ya ing tinuldu kanaku king pangapanaral na ning ebanghelyu karing paganu, antimo nung makananu neng tilduan manaral karing Judio i Pedro. Uling ing upaya ning Dios, pepalyarian na kung maging apostol para karing paganu, antimo nung makananu yang megawang apostol i Pedro karing Judio. Inya i Santiago, i Pedro, at i Juan, a kikilalanan dang pekapamuntuk. Kilala ra king ing Dios ya ing migkalub kanaku kaniting makapasubaling misyun. Uli na niti, gelamanuan da kami ikeng aduang Bernabe, antimong tanda ning kapareu ra keng talapagobra. Pikasunduan mi ngan king magobra ke busal da ring paganu, at ila naman busal da ring Judio. Ing bukud mung inawad da, ya pin ing e mi la kakalingwan ding pakakalulu. At iti ya naman ing pigkapilitan kung daptan. Inyang dinatang ya i Pedro Antioquia, selangsangan ke king durungutan da ring tau. Uling tutung masala king magkamali ya. Bayu la miras karin ding mapilan a kataung tinubud nang Santiago, ugali na nang Pedro ing makisulu karing kapatad a paganu. Dapot pangaratang da reting tau, menginlag ya't e na bisang makisulu karing paganu, uling pitatakutan na la detang makapanig king pangasirkunsisyun da ring paganu. Ding aliwang kapatad a Judio, mekiapus la kang Pedro, pati na i Bernabe, mekituki ya king karelang pamagkunwari. Inyang ikit ku king ing dalan a tutuntunan da, makalisya ya king katutuan a tuturu na ning ebanghelyo. Sinabi ku kang Pedro king arapan da ila ngan, "Ika, metung kang Judio, dapot ing panugali mu e panugaling Judio, nune panugaling paganu. Inya nanu ing matulid mu, para pilitan mu lang manugaling anting Judio ring paganu?" Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Munta ko king mabilug a yatu, at panaral ye ing mayap a balita. Munta ko king mabilug a yatu, at panaral ye ing mayap a balita. Ikayung sablang bansa, ing Ginu purian ye sa. Purian ye ikayung sablang tau keti king yatu. Munta ko king mabilug a yatu, at panaral ye ing mayap a balita. Uling maragul ing lugud na kekatamu ngan, ing keyang katapatan manatili kapilan pa man. Munta ko king mabilug a yatu, at panaral ye ing mayap a balita. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Misan i Jesus, manalangin ya king metung a lugal. Inyang mayari ne, ing metung a alagad ngana keya, "Ginu, ituru mu kaming manalangin, antimo ing depatan nang Juan karing keyang alagad." Nganang Jesus, "Neng manalangin kayu, anti kanini ing sabian yu: Ibpa, misamban ya ing lagyu mu, datang na sa ing pamagari mu. Dinan mu keng pamangan aldo-aldo, at patawaran mu kami karing kasalanan mi, uling patawaran mi la naman detang kekami mikakasala. E mu ke iyarap king mabayat a kapagsubukan." Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Apansin yu, dening ebanghelyung mababasa, atin lang pamiyugne-ugne, no? So, bigista tamu ketang The Good Samaritan, o tagawa na ning tau ngening metung a masakit a dapat gampanan king bie na. Ay pin itang istorya ning Good Samaritan. Pipasiag tamu na agawa na ini, e uli ning kayang sikanan, e uli ning kayang gelingan o ruwat, uli na ning kayang katapatan king Ginu. Uli ning katapatan na king Ginu, agawa na yang itang pekamasakit. At makananu tamung sumulung king katapatan king Ginu? Makananu tayang lubusan asilbian? Uling sabi tamu pin, no, e me apagsilbian ing Ginu o ninu pa man nung e me kaluguran. Apagsilbian taya ing Ginung miyamasamas uling kaluguran taya, no? At makananu tayang aluguran ketang prosesung kilalanan me, luguran me, at pagsilbian me. Akilala tayang lubusan ing Apung Ginu. Maging matibe ing kekatamung relasyun kaya, kapamilatan na naman ning ebanghelyung mebasa ngeni, ya pin ing pamanalangin. Mabiasa tamung manalangin. We must learn to pray. Prayer is the one that connects us to God. Prayer is the one that strengthens our relationship with God. Just as Jesus, no? Jesus was able to survive all the sufferings, all the trials, because of his relationship with his Father. Inya, from time to time, marinig natin na si Jesus ay nagdarasal, si Jesus ay nakikiisa sa kanyang Ama. So prayer is the one that connects us to God. Prayer is the one that is the source, our source of strength. No? It is our source of connectedness to God para manatili ang biyaya niya sa atin o ang pagtulong niya sa atin. But then, many times we ask what to pray. But it's not actually what to pray, but how do we pray? Paano ba tayo, ano ba ang tamang pagdarasal? Yun ang tanong ng mga alagad ni Jesus sa gospel, no? And they asked Jesus to teach them how to pray, just as Saint John the Baptist did to his followers. Teach us to pray, just as John taught his disciples to pray. Turuan mo kaming magdasal. No? So, it is not actually what to pray, but how to pray. And the answer of Jesus is that popular prayer, the Our Father. Although this is the version, ito ang version ni San Lucas. Yung popular version natin ay ang version ni Saint Matthew, no? Ito ang short form ng Our Father. But to top it all, how do we really pray? Kung tutuusin. You know, ang mahalaga sa ating pagdarasal, unang-una, kilalanin natin ang Diyos kung sino talaga siya. Kilalanin natin siya. He is God. He is our Father. He is God. He is our Father. Yun ang pinakaunang-unang basihan ng pagdarasal. The foundation of our prayer is to acknowledge God as our Father. Yun ang pinakamahalaga. Not a God, an outside God, not, hindi yung Diyos na very cruel, hindi yung Diyos na napakataas, hindi yung Diyos na walang pakialam sa atin, kundi isang Diyos na Ama. Yun ang unang-una. Kilalanin muna natin ang ating Diyos bilang Ama sa pagdarasal. That is the first answer. How do we pray? Let us acknowledge, first of all, God as our Father. Dahil siya ay ating Ama. So, how do we pray? Let us pray by knowing, by asking God to let us know His will. To let us know His will. Yun ang pangalawa. Kilalanin natin kung ano ang kagustuhan ng Panginoon, the will of God. Let us discover, let us ask the Lord actually to let us know, to help us know His will. At ang pangalawa, ang pangatlo, yun, of course, knowing His will is not just enough. Ang makilala mo ang kanyang kalooban, hindi yun sapat. Dapat masunod mo ang kanyang kalooban. So, the next part is to pray for a grace that we may follow His will. So, magdasal tayo, humingi tayo ng lakas sa Panginoon para masunod natin ang kanyang kalooban. At ang pinakahuli, if we fail to follow His will, so let us ask for forgiveness. Yun, apat na sangkap ng prayer. Apat. To acknowledge God as our Father, to know His will because He is our Father. We ask for a grace to be able to follow His will. And when we fail, we ask God's mercy and forgiveness. Yun ang pinakamahalagang sangkap ng isang tunay na dasal. Alam ba ninyo, tayong mga tao, no? The most popular prayer we have is the Holy Rosary. It so happen, ngayon ay feast day ng Santo Rosario, Our Lady of the Holy Rosary. Naalala ko yung isang balo, no? Isang balo, a widow. Nagkukwento siya. "Father," sabi niya, "you know, I tried to live the mystery of the Holy Rosary in my whole life." Very serious siya sa pagkukwento niya. Sabi niya, "I tried to live," na? Noon kasi, noon, nung magkukwento ang taong ito, tatlo pa lang ang mysteries, no? Joyful mystery, sorrowful mystery, and glorious mystery. Eh, sabi ko naman, "Eh, paano mo naman binuhay sa buhay mo ang Santo Rosario, the prayer of the Holy Rosary?" "Well," sabi niya, "in my whole life, I tried to live it. First," sabi niya, "on the day of our wedding, on the day of our wedding, that was our joyful mystery. The period how we live together as husband and wife, that is our sorrowful mystery. And when my husband died, that is my glorious mystery." Tama nga naman, no? So, nang bago silang kasal, joyful mystery. Lahat ng kaligayahan. Nang nabubuhay na sila sa maraming pagsubok, yun ang kanila raw sorrowful mystery. Nang mamatay ang kanyang asawa, it was a glorious mystery. Alam ba ninyo, the Rosary, ito ang the prayer of the common tao. It is the breviary of the common tao. Nagsimula ito actually during the period of monasticism. Monasticism, period ng mga monks, ng yung mga monghe, mga mongha ay natitira sa mga monasteries, no? And then there was a time, yung nang ang mga vandals, ang mga barbarians, nang magsimula na silang mag-settle. Kasi mga barbarians na ito, mga vandals, mga ganong uri ng mga tao noon during those days, they do not live sa isang lugar lang. So they keep on, ano, ano ba sa Tagalog yun? Pangungulimbat, no? They keep on pangungulimbat, mga tao. That's how they live, no? Tapos yung mga nakuha nila, yun ang kakainin nila. They live by that. They do not live in a community during those days, sa mga vandals. But then, when they decided to live as a community, that was the start na ang mga monasteryo ay naging pamamaraan para makapagturo sa mga tao how to live in a community. Actually, ang mga monks ang nagturo sa mga ito, no, during the period of monasticism. And then, isa sa mga tinuro nila ay ang pagdarasal. Yung mga monks noon, lagi silang nagdarasal. And they pray very loud. They chant. Kinakanta nila. They chant their prayer. No? They chant their prayer. Kinakanta nila yung kanilang mga dasal. So you hear them. Inside the monastery, you will hear them singing. No? Nagcha-chant sila. Nagcha-chant. So ang mga tao noon, because they want, there is that desire to pray, to be with them. So nakikinig lang sila. Nakikinig lang sila. At ang mga chant nila usually ay yung mga psalms, mga psalms, mga 50, ano ba yan? 53 Hail Mary, something like that. So they use beads, no? Bawat chant na nagbi-bead yan, nagpo-form ng mga beads, beads, until it develops into a rosary. At ang nagsimula ng mga dasal ng rosaryo ay ang mga common tao. The poor people, sila ang nagsimula. Ha? Sila ang nagsimula. That's why it is the breviary of the common tao. And later on, it became the breviary of the poor people. Yung mga taong mababa ang pinag-aralan, walang masyadong, hindi marunong magbasa, no? Hindi mahilig sa pagbabasa ng Biblia, something like that. Then the rosary became their Bible. The rosary became their breviary. The rosary is their whole prayer life. Ang buong buhay nila ay ang rosaryo. Disheartening today na ang rosaryo ay na-depopularized, relegated to a lower level ng ating prayer life. But it is the beginning. Ang mga tao ay natutong magdasal. Mean, formal prayer. Their formal prayer, pinakaunang formal prayer is the rosary. The rosary. Because of the birth of Protestantism, dahil dinisregard nila si Mama Mary, pati yung rosaryo na-disregard din, no? Binaba nila ang dangal na Mama Mary, pati ng Santo Rosario. But let us remember, ang Santo Rosario, ang pinakaunang formal prayer ng mga tao. It was born from the common tao, not from the learned. Hindi yung mga taong nag-aral, hindi yung mga taong mayayaman ang nagsimula ng formal prayer, kundi ang mga common tao. And for them, the rosary is not just a prayer book. It is their Bible. Kasi when you pray the rosary, you meditate upon the mysteries, upon the mysteries ng ating kaligtasan, no? From the joyful mystery, sorrowful mystery, glorious mystery, ang mga misteryong ito ang nagbubuo sa misteryo ng pagliligtas ng Diyos sa atin. Kaya the rosary is not just a simple prayer. If only, no, we can really revive the true spirit of the rosary. Tandaan natin, ang unang formal prayer natin ay ang Santo Rosario. Nobody can deny this. Nobody. Kung ito ang Santo Rosario, sasabihin ba nating mali? Sasabihin ba nating ito hindi galing sa Banal na Espiritu? Sasabihin din natin na ang Santo Rosario is just a creation of human intelligence or whatever? The fact na ito ang unang-unang formal na dasal ng tao, especially the ordinary people. It became the book of their prayer, the breviary of the poor people. And the Bible of the poor people is the Holy Rosary. Pinagmulan ng formal prayer natin ang Santo Rosario. From the very beginning. Kaya ito'y napakahalaga. Kaya ngayon, binubuhay natin ang kahalagahan ng Santo Rosario. If prayer is our connectedness to God, the Holy Rosary, yung beads ng Santo Rosario, no, kino-connect tayo sa ating Panginoon. Particularly, the poor people, the ordinary people, in the ordinariness of their life, they become noble in their prayer because of the Holy Rosary. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tang taimtim king Ibpa tang atsu banua, ing kayang Anak, Jesucristo. Pangaku na, nanu man ing aduan yu king Ibpa king lagyu ku, ipagkalub na kekayu. Nga tamung manalangin. Ginu, ituru mu keng manatili king pamanalangin. Ginu, ituru mu keng manatili king panalangin. Para king Santa Iglesia Katolika, maging metung ya sanang iglesyang taimtim manalangin. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manatili king panalangin. Para karing sablang bansa, datang ya sa ing kayarian ning Dios, busal da ngan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manatili king panalangin. Para karing daralan kasakitan, atagpuan da sa king pamanalangin ing kasnawan ning karelang panamdaman. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manatili king panalangin. Para kekata ngan, mabiasa ta sanang parati at matampang manalangin, antimo ing tiru nang Jesus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manatili king panalangin. Ibpa ming atsu banua, ing kekang ganaka, ipagkalub mu sa ring kekeng kayadwanan. Datang ya sa ing kayarian mu karing pusu ring sablang tau. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Puri king Dios, metung sikluban, tula king kekang kayapan, tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat karing ubas at pipagalan ning tau, para kekami maging inuman ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, sapan mu ke sang matampang makapidaun kareting ain a yampang mi, at makapigunam karing banal a misteryu ning kabubugtungan mung Anak, ba king mangaintulid numabang king pangaku na, Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kabang parangalan mi ya ing Nuan a Birhen Maria. Mapalad yang dili karing sablang babai ing mal a Birhen, a kekang piniling maging indu ning kabugtung mung Anak, king kayupayan ning Banal a Espiritu. Ing Birhen Maria meging tune yang indu ning kekang Anak, a beit na antimong sala ning metung yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilat mi ing kekang ligaya, lain makewe alang tuknang babie kapurian keka, at ngening sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi. Itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ko at Dios ko. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Nya ngeni ing kaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu, makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino king kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna yang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, kitang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga. Ban kambe nang maligayang, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Maring kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamandalipan ning kasalanan. At mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan mi panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. Amen. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan dalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawan me ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at misan metungan meyagpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yan pang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ya i Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Para king bie a pigkalub mu kekami, pamangan mi aldo-aldo pabie mu ngan. Tuknangan mi ing malan mi, nanuman ing kailangan mi. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king kapamilatan niting banal a sakripisyung kaybat mi pang gimpanan, papasyag mi ing kamatayan at pangasubli nang mebie Kristong Anak mu. Ipagkalub mung makapagyagum kami king keyang pamaylasa, ba king makapakirake king keyang tula at ligaya king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakadaluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, e ta sa patugut manalangin king Ibpa tamung atyu banua. Salamat king Dios. Aldo-aldo kang Maria, gaga